Del escuchar esa palabra tan hermosa, la cual nos da Dios mediante los siervos. Por eso estemos con los oídos, ¿no?, atentos, los corazones más que todo, para poder también llevar esta palabra hacia nuestros familiares o personas que están cerca de nosotros. Vamos a comenzar alabando al Señor del himnario bautista. Vamos a cantar el himno número 206. Himno 206. Ven, amigo, a Jesús. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Acepta, pecador, la salvación de Dios, dice, ¿no? Dios, Jesucristo ha venido a este mundo, ¿no? Para darnos su salvación. Su nombre mismo dice Jesucristo, ¿no? Jesús, el que salvará a su pueblo de sus pecados. Solamente debemos creer en Él y en su obra. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Así dice, ¿no? La primera estrofa de este himno. Por eso es muy necesario el abrir el corazón ante Dios, estar en comunión, compartir, ¿no? Entre los hermanos y sacar aquello que tenemos dentro, compartirlo. Y así el peso se hace más ligero, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 210. Himno 210, tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, la vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, tú debes desechar palabras de Cristo, díganse hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Oye este mensaje, pues debes creer. estrofa dice, ¿no? Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo, si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Dentro de Jesucristo, dentro de Dios, las cosas se hacen nuevas, ¿no? Todo es nuevo. Por eso nosotros hemos renacido en Jesucristo, aceptando como Él murió por nosotros en la cruz. Él nos dio la vida nueva para seguir adelante. Y también es necesario el poder alimentarnos de esa palabra, ¿no? Así como un niño, un bebé recién nacido, también necesita ese alimento. Por eso, ¿no? A los hermanos que nos sintonizan mediante Facebook, YouTube y las diferentes redes sociales, puedan venir aquí a la iglesia para escuchar directamente también así la palabra y también poder tomar de ese alimento el cual Dios quiere darnos para nuestro espíritu y crecer en la fe, en el espíritu y llegar a ser, ¿no? Bueno, ir a predicar el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 512. Himno 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Escuchando su palabra, escuchando lo que Él tiene para nosotros en el corazón, podemos honrarlo, ¿no? Y esas mismas palabras, las cuales van llenando nuestro corazón, son las que salen para los demás. Si nosotros llenamos nuestro corazón con tristeza, amargura, situación o dificultad, ¿qué va a salir a los demás? Solamente eso, ¿no? Por eso es necesario llenarlo de lo bueno, de lo mejor. Y lo mejor que podemos encontrar es en su palabra, la cual tiene preparada para nosotros. De esa manera podemos llevar la esperanza hacia otras personas, las cuales lo necesitan, y que puedan escuchar, ¿no? Mediante nosotros como instrumentos, llevando la palabra hacia otros lugares. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 484. Himno 484. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? Como entre sombras ir, cómo sentirme solo y en el dolor vivir. Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún la Aves tienen seguro asilo en él. Si aún las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes. Oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Él realmente cuida de nosotros, ¿no? Cuida de sus hijos. A veces cuando un niño camina, ¿no?, y está a punto de caerse o hacerse alguna avería, nuestro corazón rápido quiere reaccionar, ¿no? ¿Por qué vas por ahí? O quiere exhortar o quiere gritar, ¿no?, en ese momento. Y luego de eso recomendamos, ¿no? Ah, no debes de hacer eso. Debes de portarte lo mejor, te puedes lastimar, puedes hacerte cualquier cosa. Así también Dios, ¿no?, nos mira. Cómo está caminando sus hijos, cada uno de ellos. Somos sus hijos realmente. Y Él nos cuida y nos ve como la niña de sus ojos, ¿no? Nada puede entrar, ¿no? A los ojos. Es muy difícil, porque está cubierto, siempre lo protegemos. Así Él nos cuida, así Él nos protege, así Él también nos ama. Por eso, ¿no? Siempre caminemos en su vista, caminemos con Él y podremos seguir adelante. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 444. Himno 444, comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, yo sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Él es más dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía y siempre me quiere ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, de gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Él es tan dulce vivir. La segunda estrofa de este himno dice así, ¿no? Así como esa mujer que estaba, ¿no?, acusada por adulterio, Jesucristo le dijo, ni yo te condeno. Así también a nosotros, ¿no? Aunque tengamos cualquier situación o cualquier cosa hayamos hecho, Jesucristo no nos condena. Más bien Jesucristo, como dice en este versículo, ¿no? Su gozo Él me hace sentir, llena de gracia mi alma. Por eso dice también, ¿no? Con Él es tan dulce vivir. En su gracia, en su amor, en su paciencia. Él realmente, con su sangre, ha pagado por nosotros, para que así también nosotros podamos ir ante Él justos, santos y perfectos, no por nuestras obras, sino por la obra de Jesucristo, el cual murió en la cruz. También así, ¿no? A los hermanos que están llegando también les pedimos puedan sentarse en la parte de adelante, ¿no? Los que ya están, para que así los que van llegando se puedan ir acomodando, o si tienen alguna urgencia o algo que hacer en este momento, ¿no? Puedan hacerla ahora, ¿no? Y también apagar los celulares, yo me olvido, ¿no? Muchas veces, apagar o ponerlo en modo de silencio para así atender con el corazón, ¿no? Y escuchar, ¿no?, lo que Dios quiere para nosotros y tiene preparado. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 284. Himno 284. La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diré, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad, un trono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Salvación. Por él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos, muy buenos días, hermanas. Esta mañana voy a invitar al diácono Jorge Parrado, quien va a orar por el servicio dominical. A través del siervo principal, Pastor Oxopar, Señor. Te damos gracias también por toda la ayuda que usted da, Señor, por la bendición que hace a cada hogar, Señor, porque nos permite también los siervos aquí en Bolivia, nos permite también los siervos en el mundo, Señor, para que nosotros solamente, de acuerdo a escuchar su mensaje, su palabra, y que entre en nuestro corazón, nosotros podamos vivir. Usted ha hecho una obra tan perfecta, Señor, usted ha hecho la obra más hermosa, más preciosa, Señor, de darnos la libertad, de sacarnos de la esclavitud del pecado, Señor. Por eso día a día nosotros debemos agradecerte. El estar en su iglesia es realmente algo muy precioso, porque a través de su Hijo nosotros somos libres de toda situación, Señor, pero siempre nos está llegando la situación porque a veces nuestro corazón se olvida de usted. Él dice: yo te hago la herida, yo mismo te la sano. Yo te envío la situación, yo mismo la soluciono, dice. Por eso, Señor, esta mañana nosotros así, abriendo nuestro corazón y a través de oír la palabra, vamos a avanzar, Señor. También te pedimos por el campamento de Lima, por todos aquellos voluntarios, pastores, siervos, quienes están trabajando allá, también les permite ese corazón, Señor. También usted pueda guardar, esta semana estarán viajando los hermanos, ese viaje tan precioso que usted, como ha guiado al pueblo de Egipto, Señor, al pueblo de Israel de Egipto, Señor, como usted ha guiado, usted pueda avanzar así, Señor, llevándolos de día y también de noche, Señor. Gracias te damos, Padre, porque realmente usted es tan misericordioso con cada uno de nosotros. Recibimos esa gracia, esa misericordia que a través de lo que realmente no hacemos nada, pero recibimos es tantos regalos, Señor, que usted a través de ese amor celestial derrama siempre en nuestros corazones. Te agradecemos así, Señor. Te pedimos también por los enfermos, quienes tienen esa situación, de que usted dé esa paz, esa tranquilidad, por aquellos que tienen también un corazón totalmente dolido por haber perdido tal vez un familiar, pero Dios da la vida, Dios también la quita. Su voluntad no puede ser, Señor, llevada a una justicia. Nosotros tenemos que recibir la de Él, no justificar nosotros. Gracias, Señor, te damos esta mañana. Así oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, ¿no? Por la gracia de Dios, vamos a tener el culto, el servicio dominical, y realmente no estamos muy agradecidos al Señor. Quiero invitar a todos los hermanos que están en la parte de atrás. Por favor, si pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio, ya que vamos a también iniciar, y también pedirles que puedan ir apagando sus celulares, por favor. Entonces, en esta mañana voy a invitar a, entre los hermanos, ¿alguien quiere compartir su testimonio? Adelante, hermano. Buenos días. Yo quería agradecer a Dios por este tiempo que me permitió. Este tiempo yo estuve viviendo en la iglesia de Caranavi. Estaba como voluntario, se podría decir. Yo quería buscar una palabra que está en 1 Tesalonicenses 5:18, que dice: Dad gracias en todo, porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Bueno, yo muchas veces estando en Caranavi era distinto a como yo pensaba, ¿no? Porque allá era, el trabajo era más duro, ¿no? Que acá, porque, bueno, por muchas razones, ¿no? Y yo estando allá podía recibir y pensar, ¿no? Lo que yo hacía, porque muchas veces, ¿no? A veces trabajábamos en el terreno y yo cuando decía vámonos a la iglesia, ya yo rápidamente no me entraba al auto, yo primero en entrarme, y ahí fue cuando el evangelista me exhortaba, ¿no? Porque me decía, ya, ¿por qué su corazón está así, no? Porque el voluntario es el que ve, si cuando todos entran recién puede entrar, ¿no? Pero yo no tenía ese peso en mí, ¿no? Solo libremente me entraba, ¿no? Pero escuchando eso yo podía darme cuenta, ¿no? Aunque realmente yo no podía valorar muchas cosas allá, ¿no? Pero por la gracia de Dios yo estuve allá, ¿no? El evangelista antes de irme me decía, no importa, no, estar de voluntario no es solo trabajar y ayudar y apoyar, es ver con el qué corazón estabas viviendo dentro de la iglesia, ¿no? Y yo solo quería agradecer eso. Gracias. Sí, muchas gracias. Este tiempo, ¿no? Dios nos permite las diferentes actividades dentro de la iglesia, las diferentes áreas y el trabajo del voluntariado, ¿no? Que es algo muy hermoso que ordena el corazón de los jóvenes, los hermanos, ¿no? Tanto casados, casadas, tercera edad. Y espero, ¿no? Que los hermanos también sean parte, ¿sí? De este equipo, ¿no? De voluntarios. Amén, hermanos. Para ser voluntario, por si acaso, no hay límite de edad, ¿sí? Todos pueden ser libremente voluntarios en las diferentes áreas que la iglesia ofrece, ¿sí? Así. Voy a invitar también al hermano Jorge, Sergio Parrado y Evelyn, ¿sí? Pueden pasar, van a compartirnos un poco también su testimonio. Buen día, hermanos. ¿Cómo están? Bueno, ya muchos me conocen, soy el hijo del diácono Jorge. Y queríamos aquí testificar, ¿no? Porque tal vez muchos de ustedes no conocen a Evelyn, que es mi esposa. Hace unos meses nos hemos casado también por la gracia del Señor y con el pastor Andrés, ¿no? Queríamos, después de varias cosas, teníamos temas de viajes y demás, queríamos también compartir con ustedes nuestro testimonio de matrimonio, ¿no? Cómo Dios ha trabajado en nuestra vida, ¿no? Yo en algún tiempo de mi vida no pensaba casarme, ¿no? Yo decía, no quiero, no es algo para mí, ¿no? Pero Dios ha sido paciente en mi vida, ¿no? Ha trabajado, ha ido construyendo la palabra en mi corazón, y eso es lo que necesitaba primero, ¿no? No necesitaba primero una pareja, sino necesitaba construir y fortalecer mi vida de creencia, ¿no? Y así ha ido fortaleciendo mi corazón, y llegó la pandemia, ¿no? Ahí creo que a todos nos ha pegado de diferentes formas, ¿no? Y a mí ahí ha cambiado mi corazón, ¿no? Me ha quebrantado y me ha hecho ver, ¿no? Que realmente su propósito es el matrimonio, ¿no? Y eso es algo que queremos también transmitir a los jóvenes que están todavía en edad de, y que de pronto también tienen esa esperanza de casarse, ¿no? Que simplemente puedan ver primero su vida de creencia, ¿no? Su vida de creencia, su fe que esté fortalecida, ¿no? Como una base, porque si no tienen eso, pues no va a haber una base sólida para su matrimonio, ¿no? Y una vez que vean eso, pues Dios va a trabajar, ¿no? Yo he conocido a Evelyn durante la pandemia y nos hemos ido conectando. Ella también asistía a otra iglesia, era cristiana, es cristiana también, pero asistía a otra iglesia. Y ahí hemos ido conectando también con el Evangelio, ¿no? Y eso tiene que ser la principal conexión que tiene que haber en una pareja y una base para la familia, ¿no? Entonces nos hemos ido conociendo y ahí también hemos recibido, ¿no? Guía del pastor Andrés, y inicialmente yo de forma individual, y ya cuando con Evelyn ya hablamos del tema de matrimonio, también es bueno recibir la guía de los pastores, ¿no? Porque ellos pueden ver, ¿no? A través de sus ojos, de los ojos de Dios, si es algo bueno para nuestra vida, ¿no? Entonces, el pastor ha ido guiando y al final, pues, todo pasó relativamente rápido, ¿no? En menos de 2 años ya estábamos planificando nuestra boda y el pastor Andrés también pudo participar de nuestra boda y ha sido una gran bendición, ¿no? De que él bendiga nuestro matrimonio y sabemos que un matrimonio en la iglesia, en la misión, es de gran bendición, ¿no? Y es un matrimonio que sabemos que Dios va a acompañar, va a cuidar y va a proteger, ¿no? Y eso, ¿no? Esperamos que el Señor siga guiando nuestra vida. El matrimonio sí tiene sus desafíos, pero es algo muy bueno para nuestro corazón, para también formar una familia, para fortalecer nuestra participación en la iglesia, ¿no? Ahora Evelyn también ya está establecida acá en La Paz. Ella estaba en otro país trabajando, pero ahora ya está establecida y también ya y es miembro de la misión también, ¿no? Entonces, para que ustedes la conozcan también y puedan integrarla. Y eso quería agradecer simplemente a Dios por esa dicha que nos ha dado del matrimonio y también aconsejar, ¿no? A los jóvenes, ¿no? Que esperen en el Señor, que sigan ese consejo de pastor, ¿no? Ahora también les voy a presentar a mi esposa, ella es Evelyn, que va también un poquito compartir su testimonio del matrimonio y también cómo ha llegado a la misión. Buen día, hermanos, realmente es un gusto poder estar esta mañana con ustedes. Como la palabra del Señor dice en Eclesiastés 3:1, todo tiene su tiempo y todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su hora. Y eso es muy cierto. Creo que nosotros como seres humanos tendemos a acelerar las cosas, a querer las cosas, sea trabajo, sea estudio, sea pareja, cualquier cosa, ya. Pero el Señor tiene su tiempo y Él es el que pone, Él es el que quita, Él es el que da la fe y Él es el que también consuma la fe. Entonces, a través de este caminar he aprendido, y el tema del matrimonio ha sido parte de ello, porque creo que nuestro objetivo final no es casarnos, no es tener una profesión, no es ser felices acá. Nuestro objetivo es seguir al Señor. Nuestro objetivo es que Él sea el principio y el fin de quienes somos nosotros. Y este caminar me ha enseñado eso, que Él tiene su tiempo para darnos sus bendiciones y Él sabe por qué. No es nuevamente para una felicidad solo en este mundo, sino es para construir nuestra vida, para lo que sigue en esa vida eterna que vamos a tener con Él. Y yo estoy muy agradecida porque junto a Sergio he logrado, pues, crecer en el Señor y estamos viendo el propósito de Dios en nuestras vidas. Y como Sergio decía, el único consejo que podemos dar a aquellos que tienen el anhelo de casarse o tienen el anhelo de ser profesionales o de encontrar un trabajo, todos esos anhelos que nosotros tengamos en el corazón, primero confiemos en el Señor, que Él tiene ese tiempo y hora específicos para darnos las bendiciones que Él sepa que van a construir en nuestras vidas. Agradecida con ustedes, hermanos, y el Señor los bendiga. Sí, muchas gracias. También estamos agradecidos a Dios, ¿sí? Porque Dios permite muchas cosas en la vida de cada uno de nosotros. Amén. Una vez más vamos a dar fuertes aplausos, ¿sí?, al matrimonio de hermano Sergio Parrado. Y esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, Bendito Eres y En el Monte Calvario. Y también, hermanos, quiero informarles a todos, ¿no? Tenemos un comunicado que el día de hoy se cierran las inscripciones al Campamento Mundial. Sí, por favor, todos los que aún no se han inscrito, entonces en el transcurso del día de hoy pueden aprovechar, ¿sí? Amén, hermanos. También cancelar, ¿sí? Tal vez la entrada y el pasaje y los demás detalles que aún se necesitan ajustar. Muy importante, hermanos, hoy se cierra oficialmente las inscripciones al Campamento Mundial de Perú. Entonces, si tienen alguna duda, alguna consulta, por favor, pueden comunicarse también directamente a oficina. Amén, hermanos. También informarles, hermanos, que hay volantes por si acaso. Entonces, queremos que los hermanos también, si desean, pueden pedir directamente a Evangelista Rubén o oficina para ustedes también repartir, ¿sí? Ya sea a la familia, a los vecinos, alguna plaza, lugares donde hay muchas personas que pueden participar e inscribirse al Campamento Mundial. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. La bendición de Dios en este día. Sí, a veces vienen situaciones que humanamente es casi imposible poder soportar. Y es la pérdida de un ser querido, ¿no? Aquí. Pero nuestro Dios jamás va a obrar para hacernos sentir mal. Todo es por bien. Entonces, Él es dador de la vida y Él es dador también. Él tiene las llaves de la muerte. Por eso, en esta mañana, quiero pedirles, por favor, que oren por la familia Cutipa. Que ha perdido, esa familia es la familia Cutipa, que ha perdido a una mamá, la hermana Primitiva. Ella está en las manos de nuestro Dios. Y pues hasta la muerte es alegría para un cristiano, porque pasamos a ver la gloria de Dios. Amén. Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy, libre soy. Eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Mi Jesús. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte, borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy, libre soy. Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Pero esa cruz no murió mi Jesús por salvar al más vil pecador. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción. Pues en ella llevó el Cordero de Dios, de mi alma la condenación. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Me dará. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. Y por la gracia de Dios hemos escuchado las alabanzas. Por favor, una vez más, vamos a dar fuertes aplausos. También queremos agradecer a los hermanos que están sintonizando Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades como ser Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Y también a los hermanos que están conectados a través de las redes sociales. Y agradecemos a Dios, ¿no? Porque ya prácticamente estamos a días del Campamento Mundial en Perú, ¿sí? El siervo de Dios una vez más va a llegar aquí a Sudamérica y por la gracia de Dios vamos a poder escuchar una vez más la palabra, ¿no?, de Dios a través de su siervo. Los hermanos que aún no se han inscrito, ¿sí?, hoy pueden hacerlo por si acaso. Al finalizar el culto, en la parte de atrás van a estar las mesas habilitadas, ya que hoy es el último día, ¿sí? Hoy oficialmente se cierran las inscripciones. Entonces, los hermanos que están conectados tanto en las redes sociales, Jerusalén Radio, o también aquí de manera presencial, pues pueden acercarse, ¿no?, para ir ajustando los últimos detalles, ya que a partir de mañana ya no se van a recibir más inscripciones. ¿Está bien, hermanos? Comuniquen, por favor, esta parte. Vamos a invitar ahora al coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos alabanzas. Es todo para mí, que es el himno número 91, y el 122, Toda mi alegría. Fuertes aplausos, por favor. Sí, muchas gracias al coro. Y hermanos, esta mañana vamos a invitar, ¿sí?, al evangelista Juan Carlos Condori, quien está visitando la Iglesia de La Paz. Él está ministrando la iglesia en Montero. Entonces vamos a invitar, él nos va a compartir la palabra. Adelante, evangelista. Buenos días. Kichis? Ñuqapis kusisqa kasani kaypi kasqayrayku La Paz llaqtapi. Chantapis yuyarikuy atini ashkha imasta. Ñuqapis kaypi kasaspa, La Pazpi kasaspa yachachiwarqanku Diospis hinamanta uqhariwan kachanawankupaq waj laduman. Kunan paqarinpi mask'arisunchis. San Juan librota mask'arisun. 11 t'aqayninpi 17 chislaynimanta pacha ñawirisun 30 San Juan librota ñawirisunchis. San Juan librota 11 t'aqaynimanta pacha 17 chislaynimanta pacha ñawirisun 37 ninkama. Qankunapis niraj iglesiasman hamusaspa sumaqpuni kasan agendata apaykachay chayta qillqanapaq. Ñuqa pastor wajyamuwaqtin oficinaman wajyamuwaq ñuqa mana agendawan correykachay munaq kani chaymanta chuqawaq payqa agendayki apamuy nispa ñuqapis hinamanta yachaqarqani. Tukuy imata mana yuyayniypi hap'iy atinichu. Chayrayku sumaq kasan agenda apaykachakuy. Kunan ñawirisunchis San Juan librota 11 t'aqayninpi 17 chislaynimanta pacha. Jesús chayananpaq Lazaroqa 4 p'unchaytaña p'ampasqa karqa. Betania Jerusalén qayllapi khuskan leguapi hinalla karqa. Askha judíos hamusqanku Martata Mariatawan watukuq turanku wañupusqanrayku paykunata sunquchayta munaspa. Hinapi Martaqa Jesús chayamusqanta yachaytawan payta taripaq lluqsirqa, Mariataqri wasillapi qhipakurqa. Martata Jesusman nirqa: Señor, kaypichu kawa karqa chayqa turay mana wañunmanchu karqa. Chaywanpis ñuqa yachani imatachus Diosmanta mañakunki chayta pay qusunanta nispa. Jesusqa payman nirqa: turayki kawsarimunqa nispa. Martataq nirqa: ari, ñuqa yachani kawsarimunanta qhipa p'unchaypi wañusqas kawsarimunqanku chaypacha nispa. Jesustaqri payman nirqa: ñuqa kani kawsarimuy kawsaytaq, pichus ñuqapi creeqqa wañuchunpis kawsanqa. Pillapis kawsaqqa ñuqapi creeqqa mana wiñaypaq wañunqachu. Chayta creenkichu? Martataq nirqa: ari Señor, ñuqa creeni qan Cristo kasqaykita, Diospaq churin, pichus kay pachaman hamunan karqa chay. Chayta niytawan Marta nirqa: María ñañanta wajyaq pakayllapi payman nirqa: yachachiq Señorqa kaypiña wajyasunkitaq nispa. Mariataq chayta uyariytawan kama usqhayta sayarispa Jesusta taripaq rirqa. Jesús manaraq llaqtaman yaykusqachu, maypichus Marta taripasqa chayllapiraq kasharqa. Wasipi kaqkuna judiosqa Mariata sunquchasarqanku, payta usqhayta sayariytawan lluqsiqta rikuspa nirqanku: panteoman waqaq risan nispa. Qhipantataq rirqanku. Chanta Mariaqa maypichus Jesús kasharqa chayman chayarqa. Payta rikuytawan ñawpaqinman pampakama k'umuykuspa nirqa: Señor, qanchus kaypi kawaq karqa chayqa turay mana wañunmanchu karqa nispa. Chanta Jesusqa Mariata waqaqta rikuspa paywan hamuq judiostapis waqallaqtataq rikuspa payqa sinch'ita phutikurqa, sunquntaq wawayarqa. Nirqataq: maypitaq payta P'ampankichis? Nispa. Paykunataj nerqanku: Señor, jamuy ari, rikunki, nispa. Jinapi Jesús waqarikorqa. Chanta judíos nerqanku: Wawaychej, imaynatapunichus payqa munakusqa, nispa. Wakin judiostajrí nisarqanku: Kay runaqa ciegosta ñawisninta rikaricherqa, kunanqa Lázaro ama wañunanpaj manachu imatapis ruwayta atinman karqa, nispa. Kaykama ñawirisunchis 37ninkama, wawqi masis. Kay tiempopi ñuqa kay iglesia Monteropi kashani. Qankuna riqsinkichischu Montero iglesiata? Pitaq riqsin Monteropi iglesiata? Ni pipis riqsinchu. Iglesia Monteroqa hatun, wawqi masis, amén. Iglesia Santa Cruzpi tawa iglesias tiyan. Palma Verde, chanta kashallantaq Centro, Sadaí, Montero. Tawa iglesias hatuchis kashan. Chaypipis ñuqa siervoswan khuska kasani, astawan qaylla paykunamanta kani. Paykunapis sapa kuti invitawanku y wakin kuti misionero invitawan kaypi churrasco tiyan, hamuy mikhuq, nispa. A veces ñuqa rini, ñuqaman churrasco gustawan. Mana churrascollatachu mikhuni, mana chayqa paykuna invitawanku Diospa palabranta willarimunaypaq. Kaypipis iglesia hatun, Kay ñawpaqaypi pitaq kayta munan? Ni pipis, manchachikunku, p'enqakunku wakinkuna, tukuy ima kan. Hinapis Dios munan ñuqanchista apaykachayta hinamanta. Monteropi kasaspapis ñuqa qhaway atirqani, mana atikuqchu ñuqapaqqa. Wawqi masispis ujinataq parlasqankupis paykunaqta, paseños ujinata parlanku, cruceños ujinatataq parlanku. Ñuqa wakin kuti nini hamusaq nispa. Paykuna hina ninki, paykunataq mana hamusaq ninkuchu. Paykunaqa risaq ninku. Mana chayta entiendey atinichu. Paykunaqa hina parlanku, paykunata uyarispa ñuqa chaytapis yachaqani. Haqaypi elay elay nispa parlanku. Ñuqa imaynata parlani ma parlay atinichu. Chaytapis yachaqasallanitaq. Hinalla wawqi masis. Salvación hap'isqaymanta pacha ñuqanchispis, ñuqanchis kay evangelio kawsayllata apasunman tukuy niqman, ñuqapis kayman hamuspa viajaspa hinallamanta ñuqa parlasani y kay pachamanta tukuy ima kasqanta parlasani, pero hinallamanta evangelio lluqsin simiymantaqa. Qankuna nichu hina kankichis? A veces hinata ni parlasanki hinallamanta evangelio lluqsin. Mana cuenta qokuspa qankuna predicasankichis evangeliota, salvacionta, ñuqapis wawqi masis hinata avanzay atini. Salvación hap'isqayman pacha ñuqaqa ñuqanchisqa feyniqta crenayanchis tiyan. Uj kuti pastor Andrés ñuqata niwarqa, pay niwarqa, qan mana palabrata creenkichu chayqa imaynata Dios llank'aman kawsayniykipi, hinata niwarqa. Imaynata llank'ay Dios imaynata llank'aman kawsayniykichispi wawqi masis, qankuna imaynamanta Diospa atiyninta qhawarinkichisman kawsayniykichispi. Wakin kuti uj t'ukurin, ñuqa creeni nispa t'ukurinkichis, chantapis ninku, ñuqa Diospa ñawpaqinpi kawsakuni nispa. Pero wakin kuti ma yachankuchu imaynatachus Diospa ñawpaqinpi kawsayqa. Ñuqapis mana yacharqanichu imaynata ñuqa parlakani, ñuqapis Diospa ñawpaqinpi kawsani nispa. Ñuqapis hina kikin parlakani Diospa ñawpaqinpi ñuqa tiyakuni, mana Dios runaq ñawpaqinpichu nispa. Pero ñuqa kunan qhawariy atini Diospa ñawpaqinpi kawsayqa kashan pichu saqay cristiano Iglesiaj sonqonta hap'iq, siervospaj sonqonta hap'iq, hina kawsananku tiyan. Pero uqa mana hap'ispa imaynata ruwan? Uqa runaspaj ñawpaqellanpi tiyaymunanku. Pero siervo payta k'amin chay imata kanri? Payqa phiñakun, Chanta imaynata t'ukurin pay? Imaynata parlan? Ah, siervo mana munakuwanchu. Siervo ñuqata k'amiwan nispa, ñuqa kaypi evangeliota sirvisani, diezmasani, ofrendasani nispa. Pero iglesiari mana munawanchu nispa, hinata t'ukurinku. Hinachu kanman? Mana hinachu wawqi masis. Ñuqanchis iglesia sonqonta hap'inchis chay, siervo sonqo hap'inchis chayqa, ñuqanchis qhawayatinchis Dios imaynatachus yanapawanchis cheqatapuni, imaynatachus kawsayninchispi llank'arin chayta. Ñuqa yuyakuni kay seminariopi kasaqtiy, ñuqayku karqayku 18 karqayku, kasarqayku, chaypi yachachisawarqayku iglesiapi, pero uj tiempo pasasqanmanta pisimanta pisi lluqsinku, pisimanta pisi lluqsipurqanku iglesiamanta. Chay 18manta tawalla qhipakuyku. Ñuqa matrimonio iskay seminaristaspiwan solteros karqanku, paykunalla qhipakurqanku. Wakin kuti runaqa jasata decidin sonqonpi. Diospaj palabran sonqonpi kashan kanpis, pero paykuna imaynata t'ukurinku? Paykuna jasa, ah, ñuqa ripusaj nispa. Ñuqa iglesiapiqa llank'allani, chantapis k'amiwanku, maymatapis gananitajchu nispa paykuna t'ukurinku. Mana hinachu kashan wawqi masis. Iglesia ukhupi ñuqanchis kasunman, kawsayninchisqa sumaq qhawarisqa kasan Dios. Dios waqaychan kawsayninchista, pero iglesiamanta hawapi imaynataq kawsaynin kanman ari? Ñuqa askha kutita hina watukuni, kay ñanta ñuqa saqisaq chay imayna kawsaynin kanman ari nispa. Ñuqa huk kuti nirqani warmiyta, iglesiamanta lluqsisaq nispa. Warmiytaq imatataq niwarqa? Qan iglesiaman lluqsinki chayqa, kaypi tukukapun tukuy ima, matrimonionchispis chaypi tukukapun nispa. Qan wañunki chay, wañullantaq kay matrimonio nispa. Hina warmiy niwarqa. Ñuqa cheqatapuni cuenta cuenta qukurqani, mana iglesiawanqa ñuqa ñak'arichiq kani warmiyta. Mana iglesiawan wawasniypis ñak'ariq kanku. Chayrayku Diosqa ñuqata aqllawan kaypi kanaypaq. Ari? Arichu manachu? Ah, hinapuni. Palabrapi nin Dios aqllawanchis sapa huninchikta. Mana ñuqanchischu mask'anchis Diosta. Pero imaynata wakin t'ukurinku? Ah, ñuqa iglesiata mask'ani. Hinata t'ukurinku. Mana hinachu wawqi masis. Ñuqapis hina t'ukurkani. Chayrayku iglesiapi kashani nispa. Mana hinachu. Mana chayqa Dios mask'awanchis nin ñuqanchista. Niraq qallariyninpi mask'awasqanchisña. Ñuqapis qhawayatini sapa huninchista ñuqanchista Dios ñuqanchista aqllawanchis. Imapaq aqllawanchis ñuqanchista? Ah, willanapaq kay palabrata ahí. O kawsananchispaq hinallamantachu aqllawanchis? Mana, payqa aqllawanchis kay palabrata willarinanchispaq. Kaypipis ñawirispa Mariamanta Martamanta lluqsin, turin wañusqanmanta. Paykunaqtapis Diospaq palabran karqa. Hinapis paykunaqa Marta qhawarisunman. Paypata Diospaq palabran karqa kanpis, pero pay imata ruwarqa creeqchu manachu? Turin wañusqanmanta payqa mana creeyatirqachu. Marta imata qhawaqri? Ah, Martaqa chay ñak'ariyllata qhawaq. Paypi Diospaj palabran kasarqa kanpis, pay imaynata qhawarinan karqa wawqi masis? Ah, payqa 100% Diospaj palabranta creenman karqa chayqa, Dios Jesús parlasarqa chaypi, Dios Jesús ima parlasarqa sonqoman pay, pero paykuna imaynata t'ukursarqanku? Ah, turi wañun, tawa p'unchayña wañusqa nispa. Turi chaypi asnarisanña, q'aparisanña, mana kawsaynin kanñachu, hinatachá hina paykusa hinata paykuna qhawasarqanku, imata paykuna qhawasarqanku? Ah, chay nanayninkullata. Pero hinapi Jesús mask'asarqa kanpis, Jesús parlasarqa kanpis, paykuna imata ruwasarqanku? Hinapipis Jesús parlasan kanpis, pero paykunaqa t'ukuyninkuwan kasarqanku. Ñuqanchikpis kikillantataq wawqi masis supay hinata ñuqanchis ch'awkiyawanqachis, Dios mana llank'anqachu, mana feyniyki kanchu nispa, qanqa fracasanki nispa hinata parlawanchis. Arichu manachu? Askha kutita ñuqanchista hina supay parlawanchis. Hinapis Dios sapa p'unchay parlasawanchis sonqonchisman. Kaypi ñawirisunchis. San Juan librota ñawirinchis ñuqanchisqa. 11 chillayni t'aqayninta qhawarinchis. Kunan ñawirisun 11 t'aqayninpi 40 chillayninta qhawasunchis. Kaypi nin: Jesustajrí payman nerqa, manachu nerqayki creenkichus chayqa Diospaj hatun kayninta rikunaykita nispa. Jesús imatataq kaypi nerqa wawqi masis? Manachu nerqayki creenkichus chayqa Diospaj hatun kayninta rikunaykita nispa. Ñuqanchisri, ñuqapis kay tiempo mentoreopi kasani. Chaypi kan uj wawqi iglesiaman payqa invitawaj. Chay iglesiapiqa mana misionninchispatachu, mana chayqa chay iglesiapi ñuqasaq kani predicaj. Chay iglesiaqa manchay hatun. Chaypi 600, 700 runas chaypi kasanku. Ñuqa chayman rispa paykunaman presentakutin ñuqa p'inqakuq kani. Kaypi mana ashkhachu kankichis, chaypiqa iskayman kashan, hina manchay hatun chaypi wawqi mas. Chaypi evangeliota predicasaspa ñuqaqa salvacionllata parlarqani. Hinapis paykunaqa uyarinku kanpis, pero paykunata manchay t'ukuyninku. Paykunaqa tiyaq kanku ñuqaykuqa huchasapas kayku nispa. Charayku ñuqayku hamuyku iglesiaman perdonta mañakuq nispa. Pero paykuna evangeliota uyarispa wakinkuta hap'iq kanku sumaqta, pero wakinkuna mana chuqaq kanku kay palabrataqa. Chaypi pikunachus kay evangeliota uyariqkunaqa uj kuti hamunku iglesiaman. Iglesiaman hamuspari ñuqa t'ukurirqani uj wawqi masicha nispa, pero paykunaqa diáconos karqanku. Chay diáconos hamuspa iglesiaman uj niwarqanku ñuqata uj p'unchay, ñuqa munani yachayta ujta nispa watuwarqanku. Imaraykuta kunan p'unchaypi chay chhika iglesias tiyan, imaraykuta ñuqayku tiyayku huchayuq nispa. Chay huchasqa qhichusqaña, imaraykuta ñuqayku huchallapipuni tiyayku nispa. Sapa kuti ñuqayku perdonta mañayku, entonces imapaq Jesucristo cruzpi wañurqa nispa, hinata ashkhas ñuqata watuwarqanku. Paykunataq iglesiaman hamurqanku. Mana ñuqa paykunata iglesiaman apay munarqanichu, ñuqa más bien qhipakunankuta iglesiankupi munarqani. Ñuqa compartispa rich predikamuychis maypis qankuna congregankichis chayman nispa. Chantapis kuti ñuqata pastor niwarqa, qankuna evangeliota predicankichis chayqa mana Mana qankunaqa apamunaykichis tiyan chay wawqesta iglesiamanta, mana chayqa paykuna salvacionta hap'inanku tiyan nispa niwaj kanku. Ñuqa huk kuti hina kacharqani, paykuna predicasarqanku salvacionta, salvacionta predicasarqanku. Huk kutitaq ñuqata invitawarqanku reunión zonal ruwanapaq. Chaypipis, chay wasinpipis reunión zonal ruwayku. Y ashkha wawqi masis chayman chayamurqanku. Misionichismantapis wawqesta ñuqa invitarqani, haku rinachis wawqes chay reunión zonalman nispa, khuskas rispa compartirqayku kay evangeliota. Hinamanta paykunapis ñawpaqta paykuna willasarqanku iglesiankumanta, pastornin compartisarqanku. Y chay pastorqa leyllata parlaj. Chaymanta ñuqata niwarqanku qan compartiy nispa. Chanta ñuqa compartisarqani, pero ñuqa mana leymantachu parlasarqani, mana chayqa salvacionmanta. Chaypi karqa iskay iglesias kasarqa, huk iglesia misionismanta, huktaq wak iglesia. Hinata ñuqayku compartisarqayku Diospaq palabranta. Chantapis hinata paykuna salvación taripayatirqanku, chanta paykunapis manchay kusisqa kasarqanku uyarispa. Ñuqapis wawqi maska evangeliota uyarispa manchay kusisqa kasarqani. Chantapis graciasta Diosman quyta atirqani, maymantachus Dios ñuqata urqhuwasqanta chay sunquy ukhupi karqa. Chanta chay condenacionmanta lluqsispa ñuqapis mana ñuqapis manchayta graciasta Diosman qusarqani. Y kaypipis Dioslla kay San Juan librota ñawirispa chaypi María, Marta, Marta mana Diospaq palabranta hap'iyatirqachu, mana payqa creeyatirqachu. Imatataq munan Jesús ñuqanchispaq? Payqa munan ñuqanchis creenanchista. Kaypi nin, wataman ñawirsunchis wak chillayta. San Lucas librota mask'arisunchis. Chunka hukniyuq chillayninta qhawarsunchis. San Lucas chunka t'aqayninpi qhawarisunchis. 41 chillayninta ñawirisaq. San Lucas chunka t'aqayninpi 41 chillayninta ñawirisun. Kaypi nin, Jesustaqri kuticherqa, Marta, Marta, ancha phutisqa kashanki. Musphaykitaq chay chhika ruwanaswan. Imayna Marta kasarqa kaypi, wawqi masis? Marta manchay phutisqa kasharqa nin, chantapis musphay kachasarqa nin. Palabra niraq sunquman chayarqachu, payqa manaraq creeyatirqachu. Ñuqanchispis ñak'ariy chayamun chay imayna sunqunchis kasan, kikin Marta kashanchis. Phutisqa musphaykachaspa hina sunqunchis ñuqanchispatapis kasan. Pero Diospaq palabran sunqunchisman yaykun chay imaynataq sunqunchis kasan? Sunqunchis saman, chantapis tiyan huk kallpa, huk suyay, ñuqanchis hinata kawsakuyatinchis. Pero mana Diospaq palabra sunqunchisman yaykun chayqa phutisqa musphaykachaspa hinata tiyanchis. Qankuna nichu hina tiyankichis? Ñuqa kaypi kasaqta yaskha kutita. Jinata tiyaj kani seminariopi kasaspa. Tukuy imamanta phutikuq kani. Ñuqaypatapis tiyan wawasniy, warmiy, wawasniy estudiaj kanku colegiopi. Wakin kuti ñuqa qhawaj kani mana Dios llank'anqachu nispa, hina ñuqa hina tiyaj kani, hina t'ukuriq kani, Dios mana llank'anqachu nispa. Imarayku? Ñuqa mana Diospa palabranpi creenichu nispa. Chantapis Dios ñuqata yanapawan kanpis, yanapawaqpuni kanpis. Diosqa tukuy imata quwaq wawasniypaq. Jinapis ñuqa hina tiyaj kani phutikuspa, usphaykachaspa, llakikuspa. Wawasniy wañunqanku iglesiapi nispa. Jinata ñuqa tiyasarqani. Uj kuti pastor niwarqayku, qankuna mana Diospa palabranki creenkichischu. Qankunaqa chayrayku seminarioman lluqsinaykichis tiyan nispa niwarqayku. Tukuy seminariopi kasarqayku chaykunaqa disciplinapi yaykurqayku tukuynin. Mana kaypi karqachu, ujnejta tukuy urmanku hina seminario karqa, ñuqa hina yuyakuni. Ñuqanaj kani, paychus pantan, payta castigananku tiyan, mana ñuqataqa nispa t'ukuriq kani. Pero seminariopi tukuypaq castigo karqa. Chayrayku uj kuti niwarqayku, pastor ñuqata niwarqa, wawqi masi Juan Carlos, qan iglesiamanta lluqsinayki tiyan nispa, ripunayki tiyan nispa. Mayman risaqri? Wasiykiman nispa. Tukuy seminarios disciplinaman yaykurqayku, chantapis iglesiaman chuqawarqayku, lluqsiychis nispa. Ñuqa t'ukurirqani, ñuqallatacha chuqasawan nispa. Pero ñuqata chuqawasqamanta kunan imata ruwasaq nispa nirqani. Mayman kunan urmamusaq nispa. Mana imaypis kanchu kunan mayman chayasaq nispa. Chanta payqa llank'ajta kachawarqayku, uj killa khuskanniyuqta llank'arqayku construccionpi. Ñuqa tukuy chayta qhawani, chayqa entrenamiento karqa. Dios ñuqata yachachisawarqa siervon niqta. Chantapis wakin seminaristas hina saqirqanku iglesiata. Ñuqa ripusaq nispa. Mana kaypi kayta munaniñachu nispa. Tukuy seminariomanta lluqsiqkunata paykunawan parlaq kani. Paykunaqa Marta hinata paykuna llakisqa musphaykachaspa tiyasanku. Ñuqa paykunawan parlaspa nirqani, imaraykuta mana iglesiaman kutimunkichischu nispa. Paykuna kutimuspapis paykunaqa t'ukuyninkuman hina tiyanku. Chayrayku ñuqa hinamanta tiyaspa iglesiapi yachaqayta atirqani wawqi masis. Uj mana Diospa palabranpi creen chayqa Jesús waqan nin. Waqanchu manachu Jesús ninchis? Waqan. Waqan nin Jesús ninchis. Pero ñuqanchis a veces qhasata runaqa t'ukurin, ripusaq nispa. Manaña kaypi kay munanichu, imaraykutaq ripuy munanri? Tiyan razón nin. Chay t'ukuynin mana t'ukuyninta chuqayatinchu. Haqay runa t'ukuyninta chuqan chayqa, payqa Diospa palabranta hap'iyatin. Pero haqay ashkha razonniyuq kashan chayqa, mana munanqachu kawsaynin apaykachasqa kananta, mana chayqa payqa atiyninwan kawsanqa. Chay atiynin astawan hatun kanqa. Kaypi ñawirisunchis wawqi masis. San Juan librota ñawirillasuntaq. Uj t'aqayninpi. San Juan libro uj t'aqayninta qhawarisun. Kaypi qhawarisun. San Juan librota 15 t'aqaynipi mas qhawarisun. 16 16 chislayninta. Chaymanta pacha ñawirisaq chaypi niwanchis. Diosqa chay hinatapuni kay pachapi kay chhikata munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa, ajinamanta pillapis paypi creqa mana chinkayman rinqachu, astawanqa wiñay kawsayniyuq kanqa. Diosqa mana kay pacha runasta huchachananpaqchu churinta kachamurqa, mana chayqa payniqta salvasqa kanankupaq. Pillapis paypi creeqa mana huchasninkumanta mana creeyri ñapis huchachasqaña Diospaq k'ata churinpa sutinpi mana creesqankurayku. Kaytaq chay huchachayqa kay pachaman k'anchay hamurqa, runastaq laqhata k'anchaymanta nisqaqa astawan munakurqanku saqra ruwanaspi kawsasqankurayku. Kaypi palabra imata niwanchis, runas imata astawan munarqanku? K'anchaytachu laqhayaytachu? Imaraykutaq pay kaypi nin laqhayayta munasqanku? Imarayku paykuna laqhayayta munarqanku? Pay tukuy ima saqra ruwasqasninkurayku. Chantapis imarayku runa tiyaq laqhayaypi? Runaqa saqra ruwasqasninkuta chay t'ukuynillankutapuni hap'iq kanku. Chantapis karqa yachayninku, mana hayk'aq paykuna munarqankuchu chuqayta t'ukuyninta, paykunaqa yachasqankuman hina tiyay munarqanku. Chayrayku runasqa tiyarqanku astawan laqhayaypi tiyarqanku yana pacha k'anchaymantaqa. Hinapipis chay laqhayayman k'anchay hamurqa, Jesusninchis hamurqa, Jesusninchis k'anchay kasan wawqi masis. K'anchay atipanmanchu laqhayayta? Nichu? Atipay atin. Pero runaqa manchayta munakun aychanta. Runa manchay aychanta munakun. Chanta runapis mana munanchu yachachinankuta, mana munanchu k'aminankuta. Chiqachari? Imata munan runa? Payqa k'acha rimayta munan. Pero Misión Buenas Nuevas k'acha misk'i rimaychu tiyan? Manachari? Ñuqa wak iglesiaman predicar rispa tukuy wawqi masis chaypi much'awaq kanku, tukuy naqmanta much'asawarqanku, allin hamunki nispa. Tukuy much'asawarqanku, uqllasawarqanku. Kay misionninchikpi mana hinachu. Imaynataq kay misionpi? Wakin ima kitapis qusunkichik, allin p'unchay nispa, manchay rumi sunqus kanku. Pero kaypi qhawarisuma ñuqanchis wawqi masis, ñuqanchisqa salvacionlla kapuwanchis. Pero wakinkunari mana salvación ninku kanchu. Paykuna k'acha tiyanku kanpis, huchapi tiyaspapis, paykunapis obras ruwasanku. Paykuna obras nillawankupuni kasanku, munasanku munachikuyta. Pero ñuqanchispaq Jesús niwanchis, Jesús tukuy imataña ruwasqanta. Kunan qhawarisunchis wak libruta. Isaías libruta qhawarisunchis wawqi masis. Isaías libro qhawarisunchis. 53 t'aqayninpi qhawarisunchis. Isaías 53 t'aqayninpi. Tawa tawa chijllayninmantapacha ñawirisaj wawqimasis. Chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa. Yuyarerqanchej paytaqa Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta mayta, k'umuykachachisqantataq. Payqa t'uqsisqa karqa Diospaj contranta uqharikusqanchejrayku, huchanchejrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa. Jinapis pay castigasqa kasqanrayku sonqo tiyakuyta apamuwarqanchej. Aychan chay jina qhallasqa kasqanraykutaq sanoyachisqa kanchej. Tukuyninchej ovejas jina chinkarapurqanchej, sapa ujtaj munasqanchejta ñanta ripurqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejpaj huchasninchejta payman q'ipiricherqa. Tukuy ñuqanchispata payqa q'ipirikuña nin huchasninchista. Ñuqaypata tiyan waway Emanuel sutiyuq. Payqa suqta watayuqllaraj kashan. Ñuqa payman predicasarqani. Qankuna wawasniykichisman predicankichikchu? Ah, ñuqa wawayman predicasarqani. Kuraj kaj turi, kuraj kaj churiy sutikun Mateo, paypata pachaj por ciento salvacionninqa. Pero sullk'anri faltanraj. Ñuqa uj kuti nerqani wawayta, waway, qan huchaykita Jesucristo apakapuña nin. Qanqa huchayuqchu manaraqchu manañachu huchayuq kanki nispa waturqani. Wawaytaq niwan mana huchay kanchu nispa. Chanta watiqmanta watullarqanitaq. Waway qampata huchayki kanchu nispa. Ari huchay tiyan nispa. Entonces mana entiendey atirqanichu wawayta. Payqa niwarqa ma huchay kanchu nispa niwan kanpis, chayrayku ñuqa kusisqa kusisqa kasqani, ah waway mana huchayuq nispa. Pero watiqmanta ñuqa watullarqanitaq, kanchu manachu huchayki nispa, hinata payman nirqani. Paytaq imata niwarqari? Tiyan huchay nispa. Ñuqa watiqmanta wawaywan parlayta atillarqanitaq huchasninmanta. Ashkhas hinata tiyasanku kanpis, ninku kanpis, ah Jesucristo huchasniyta q'ipirikapuña nispa, hinapis paykuna creenkichu creenkuchu manachu? Paykunaqa parlashallankupuni huchayuq kasqankuta, huchasapa kani nispa. Sunqun ukhupi imarayku chay lluqsin? Ah, paykunaqta tiyay. Mana Diospaj palabran chanraqchu sunqunman. Jesucristo niraq hamusaqtin, Jesucristo niraq sunqunman yaykusaqtin, Jesucristoqa yaykunqa chayqa kawsayninpi llank'ariyatinman. Pero payqa wakin kutita tiyan, imaynata nisumari? Ah, yachayniyuq hinalla. Payqa yachan Jesucristo q'ipirisqanta tukuy huchasninta, hinallata tiyan, pero huk tiempo pasasqamanta huchayuq kani nispa parlan. Kaypi ñawirispa wawqi masis nin, Isaías libropi 53 t'aqayninpi, suqta chijllayninpi niwanchis, tukuyninchej ovejas hina chinkarapurqanchej, sapa ujtaj munasqanchejmanta ripurqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejpaj huchasninchejta payman q'ipiricherqa. Tukuy ñuqanchispata huchasninchista pay q'ipirikurqa nin. Chayrayku watuykichis kanchu hucha ñuqanchispi manañachu hucha, manaña huchaqa kanchu por imarayku payqa q'ipirikuña huchasninchista. Tukuy ñuqanchispata huchanchista q'ipirikun. Hatun kuraj kaqmanta huch'iy huch'iymanta nin. Tukuy ñuqanchispata payqa huchanchista q'ipirikuña. Pero ñuqanchis imaynata qhawakunchis mana huchayuq, chiqapuni chayri? Ñuqanchis saqra kanchis kanpis. Ari saqra kanchis ñuqanchispis. Ñuqanchis parlarishanchis iglesiapaq contranta, mana apaykachachikunchikchu iglesiawan, hinapis mana chayta qhawaspa ñuqanchispata tukuy huchanchista q'ipirikunña, chiqapuni chayri? Hayk'akamata pay huchanchista q'ipirin wawqi masis? Ah, wiñaypaq nin, kunan ñawirisunchis, Hebreos librota qhawarillasuntaq. Hebreos librota chunka t'aqaynita mask'arisunchis. Hebreos librota chunka t'aqayninpi. Hebreos librota chunka t'aqayninpi chunka chiqllayninta ñawirisunchis. Kuna ñawirisaj kaypi niwanchis. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Hina niwanchis. Chay munayninman hina ñuqanchis chiqan ruwasqa kanchis. Imayna kanchis wawqi masis? Llimphuchasqaña kanchis, chiqan ruwasqaña kanchis. Ñuqa huk kuti wawqi masista ñuqanchis llimphus chiqan runas kanchis nispa nirqani. Ñuqanchis risun plazaman santos kanchis nispa qhapariq. Chayrayku kusisqa kasarqanku wawqi masisqa lluqsisun, predicamusun, volanteamusun seminariopaq nispa. Pero runa imata niwasunman karqa ñuqanchista? Ñuqanchis santos kanchis nisuman karqa, runas imaynata qhawawasunman karqa? Paykuna opas kasanku nispacha runas qhawawasuman. Uj panayninchis nirqa, payqa salvación hap'isqanmantapacha wasinman risqa, salvacionta predicasqa wasinpi. Kay panayninchisqa evangeliota predicaspa tukuy familianman. Pay predicasarqa tukuy ayllunta, ñuqa santo kani, chiqan kani nispa pay predicasarqa. Tukuy ayllun nisqanku payman, aqama supay yaykusunki nispa. Pitaq t'ukuyniykita mayllan hinata nispa. Chay panayninchisqa chayta uyarispa mancharikusqa hinata aylluyniwan nispa. Ñuqapis creeni hina runas ninankutay huchasapaskuna. Hinapis ñuqanchis Diospaq palabranta qhawarispa Diospaq palabran niwanchis. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchis Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Jesucristo ñuqanchista llimphuchawanchis wiñaypaq tukuy huchasmanta. Kanchu hucha manañachu wawqi masis, manaña kanchu, payqa wiñaypaq q'ipirikun huchasninchista. Ahina kachu? Kuna ñawirisunchis chunka iskayniyuqninta. Cristori huk kutillata wiñaypaq kawsayninta huchayrayku haywaytawan Diospaq pañanman tiyaykukurqa. Cristo huk kutillata niwanchis kaypi wiñaypaq haywasqanta huchayrayku haywaytawan Diospaq pañanman tiyaykukurqa. Hayk'a kutita Jesucristo wañun? Huk kutillata wiñaypaq. Chantapis ñuqanchisqa imayna kanchis? Huk kutillata wañun ñuqanchikrayku huchasninchikrayku. Payqa llimphu saqiwanchis huchamanta. Chiqapunichari? Mana huchayuqta saqiwanchis. Ñuqanchispis wawqi masi kay chiqllayta uyarispa ñuqa qhawarikuq kani. Ñuqa mana imatapis qhichuyataqchu kani, astawanpis huchasniyta mataqchu kani, saqra ruwasqasniyta. Pero Jesucristo tukuy huchasniyta llimphuchawan wiñaypaq wiñayninpaq payqa mana uktawan uyarikunqachu nin huchasninchismanta. Ñawirillasunta chunka tawayuqninta. Imaraykuchus payqa huk kuti haywasqallawan Diospaq t'akasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Huk kuti haywasqallawan chiqan runasta ruwawanchis nin kaypiqa. Ñuqapis askha runaswan tinkuspa ñuqanaq kani paykunata qan chiqan kanki nispa. Paypata askha huchasniyuqchus kanpis, saqrastachus ruwan kanpis, ñuqataq paymanaq kani qanqa Diospa ñawpaqinpi chiqan runa kanki nispa. Payri chiqanchu qhawakuq manachu? Mana payqa chiqan runachu qhawakuq. Payqa qhawarikuq imaynachus kasqanta, saqra kasqanta, mana ñuqa chiqan kaymanchu. Chantapis ñuqa maqanakusani wawqiywan, aylluywan. Entonces imaynina pay qhawakun? Mana chiqanchu qhawakuq. Paywan parlaspa Chantapis payqa paywan parlarispa, payqa palabrata uyarispa hap'iy aterqa salvacionninta. Chantapis payqa chiqan kayta aterqa. Amén. Kunanpis kay campamentopi Perú suyupi ñuqa sapa kuti ñuqa hap'iqasani tukuy nisqankuta chay grupuyku tiyan chay tantaypi paykuna wicharinku imaynata chaqaypi evangeliota predicasanku chayta askha runas ñuqa chaypi qhawani uyarisanku kay evangeliota. Chantapis askha pastores salvacionta hap'isanku. Paykunapis huk p'unchayta kay evangeliolatataq predicanqanku. Amén. Kay salvacionta. Chanta paykunapis predicaspa kay evangeliota askha runas paykunanejta kay evangeliota kay salvacionta hap'inqanku. Chayrayku kaypi niwanchis imaraykuchus payqa huk kuti haywasqallawan Diospa t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Chayrayku ñuqapis qhawayatirqani ñuqanchis chiqan runa kasqanchista santos, justos Jesucristo niqta Jesucristo raykulla. Kuna 17 ñawirillasunta kaypi niwanchis nillantaq huchasninkumanta sara ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. Kaypi niwanchis kaypi nillawanchistaq huchasninkumanta sara ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. Payqa manaña yuyakunqachu huchasninchismanta niwanchis kaypiqa. Pero runa yuyakunchu manachu? Yuyakun runaqa. Runaqa yuyakun, ah, ñuqa huk wata hina ruwarqani, mamayta waqachirqani, chantapis maqanakuni haqaywan nispa. Yuyakunchu manachu runaqa? Yuyakun. Pero kaypi niwanchis Dios ninchisqa nillataq huchasninkumanta sara ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. Diosqa manaña yuyakunqachu nin huchasninchismanta. Payqa apakapuña wiñaypaq huchasninchista, pampachaña tukuy huchasninchista. Chiqapuni chari? Chayrayku kaypi nillantaq, ima niyta munan nillantaq wawqi masis? Wakin kuti ñuqanchisqa imatapis mikhunchis yapata munanchispuni. Ya nichu yapita tiyan nispa watunchis. Kaypi nillantaq payqa yapallantaq kaypi ñawpaq kaqta kunan kaqta champi qhipapi kaqtapis. Kaymanta ñawpaqman tiyasun chaytapis ñuqanchis imatachus ruwasun chaytapis chay tukuy chayta pampachaña tukuy huchasninchistaña qhichuwanchis. Chayrayku kaypi nillantaq ima niyta munan chay transgresión tukuy ima saqra ruwasqasninchis lluqsin phiñakuyninchis imata lluqsin askha imas lluqsin. Ñuqanchis leyniqtachu kawsanchis mana chari. Pero wak iglesias imata ninku leyniqta tiyanku. Ah, ñuqa allin tiyanay tiyan, mana saqrachu kanay tiyan, k'acha kanay tiyan nispa. Ñuqanchis mana k'achachu kanchis. Ñuqanchis imata lluqsin? Saqrakunalla lluqsin. Saqra ruwaykunalla lluqsin. Mana allin kaq lluqsinmanchu ñuqanchismantaqa. Kuna Apocalipsis librota qhawarillasuntaq. Apocalipsis ut'aqayninta qhawarisunchis. Apocalipsis ut'aqayninpi 10 chijllayninta qhawarisun. 15 chijllayninta. Apocalipsis uj libro. Apocalipsis ut'aqayninpi 5 chijllayninta. Diospa qhasilla k'acha yanapaynin sunqu tiyakuyta qankunawan kachun pimanchus kunan kashan karqataq hamunqataq chaymanta qanchis espirituwan pikunachus Diospa kamachinta tiyananpaq. Ñawpaqanpi kasqanku chaykunata hinallatataq Jesucristomantapis pichus chiqanta willaq trigo hunt'aqta. Wañusqankumanta ñawpaj kawsarimonqa. Imata mayllankichis? Sopata mayllanki, t'aqsankichis? Chayta t'aqsaspa imayna chay p'acha kan llimphu rikhurin. Jesús astawan wawqi masis, payqa llawarniwan llimphuchawanchis, pay mayllawanchis llawarniwan, pay munakuwasqanchisrayku nin. Pay munakuwanchis ñuqanchistaqa, chay munayninrayku payqa haywan churinta, pay wañunanpaq cruzpi huchasninchejrayku. Ñuqanchisri, ñuqanchista imaynata mayllawarqanchis? Payqa llimphuchawanchis, mana huchayuqta saqiwanchis. Chayrayku imayna kasanchis? Llimphus kasanchis, mana huchayuq. Hina kunan kasanchis wawqi masis. Diospaq munaynin manchay hatun karqa ñuqanchispaq. Chayrayku askha kutita ñuqapis qhawayatirqani. Nisinu pipis wawanta hina ñak'arinmanchu. Pitaq hina ñak'arinman wawanta? Nisinu pipis kanchu. Pero Diosninchis churin Jesucristota kachamurqa huchasninchejrayku. Payqa wañunanpaq cruzpi, chay cruzpi wañuspa, cruzpi wañusqamanta junt'asqaña nispa nin. Junt'asqaña nispa imaniyta munawanchis? Tukuy imaña tukukapun, Diospa llank'aynin tukukapunña chaypi. Chayrayku imanata ñuqanchis qhipakunchis? Llimphu huchamanta, amén. Kaypi ñawirillasuntaq Gálatas librota ñawirisun. Gálatas librota ñawirisun iskay t'aqayninpi. Iskay chunka chijllayninta. Cristowan khuska ch'aqatasqa karqani, manañataq ñuqachu kawsani, mana chayqa Cristo kawsan ñuqapi. Kunantaq aychay cuerpoypi kawsashaspapis Diospaq churinpi cresqayraykulla kawsani. Paymin munakuwarqa, ñuqaraykutaq wañuchisqa kananpaq haywaykukurqa. Pitaq ñuqanchispi tiyan? Cristo tiyan ñuqanchispi. Cristo ñuqanchispi tiyan chayqa pay mismo tukuy imata allinyachin ñuqanchispaq wawqi masis. Ñuqanchis imata ruwasunmanri wawqis? Ima ñak'ariypis chayamun ñuqanchisman, ñuqanchis chayta allinyachiyta atisunmanchu? Mana ñuqanchis imatapis allinyachiy atinchischu. Imata allinyachisunman ñuqanchisri? Niraq warmi, ni warmiytapis cambiay atinichu, ni wawasniytapis mana atinichu ñuqaqa chayta ruwayta. Pitaq chayta cambiay atinman? Cristolla cambiay atin. Chayqapunichari pay tukuy imata ruway atin. Chayrayku Cristowan khuska qatasqa karqani, manañataq ñuqachu kawsani, mana chayqa Cristo kawsan ñuqapi. Cristo ñuqanchispi kawsan chayqa chay Cristo ñuqanchis sunqunchis ukhupi tiyan, chay Cristo llank'an. Ñuqapis askha kutita ñuqa parlaq kani kanpis Cristo ñuqapi kawsan nispa, hinapis ñuqa aychaypi tiyasarqani. Chayrayku ñuqa askha kutita mana munarqanichu apaykachanawankuta, ma hap'iy munarqanichu chayta. Ñuqaqa munayniyman hina ruway munarqani tukuy imata. Yachasqayman hina thaskiriy munarqani. Hinapis Diosqa ñuqata apaykachasawarqa iglesia niqta, siervo niqta. Chayrayku kaypi imaynatachus niwanchis? Cristowan khuska ch'aqatasqa karqani, manañataq ñuqachu kawsani, mana chayqa Cristo kawsan ñuqapi. Kunantaq aychay cuerpoypi kawsashaspapis Diospaq churinpi cresqayraykulla kawsashani. Paymin munakuwarqa, ñuqaraykutaq wañuchisqa kananpaq haywaykukurqa. Pay haywaykukurqa niwanchis kaypi. Ñuqa wañunay karqa Cristo hina. Warkhusqa, crucificasqa, ch'aqatasqa, Cruzpi. Jinapis Jesucristo wañun ñuqanchisrayku huchasninchejrayku. Payqa llimphuchawanchis tukuy huchasninchismanta. Chantapis payqa kunan apaykachawanchis kawsayninchista apaykachan thaskirinanchispaj iglesia neqta. Ñuqapis mana imata atinichu ruwayta kanpis chayqa ñuqa iglesiata watuni, siervosta watuni, imaynatachus ruwanayta. Santa Cruzpi tiyan tawa 15 pastores, misionero y pastores tiyan, ñuqa paykunata watullanipuni. Chantapis ñuqayku rantiyku ñawpaqta uj hallp'ata, chay hallp'ata rantispa astawan hatunkunan rantiy munayku. Chay hallp'atapis traspasota wajman ruwayku, kunan mask'asayku astawan hatun hallp'ata iglesiapaq. Siervosqa ñuqata niwanku Montero iglesiaqa hatun nispa parlawanku. Qankuna ama t'ukuriychischu huch'iypiqa astawan hatunpi qankuna t'ukurunaykichis tiyan nispa. Chayrayku ñuqapis chay iglesia sunqunta siervospaq sunqunta hap'ispa ñawpaqman thaskirisani. Chaypi chayta ruwasayku wawqi masis. Boliviapipis Dios llank'anqa ashkhatapuni. Dios llank'anqa imaraykuchus ñuqayku salvacionta hap'inchayqa ñuqanchis Diospaq wawan kanchis. Chay Diospis ñuqanchista yanapawasun tukuy imapi. Ñawpaqman thaskirinapaq, lluqsinapaq. Chantapis iglesia La Pazpi mask'asan hallp'ata. Hinapis Dios wakichiña niwanchis Bibliapiqa. Ñuqanchis imayna kashanchikri? Llakisqas, phutisqas Marta kikin. Musphaspa tiyasanchis. Palabra kapuwanchis kanpis, pero mana cuenta qukunchischu hina supay ch'awkiyawanchis. Chantapis ñak'ariyman churawanchis hina tiyasanchis. Marta kikin tiyashanchis. Martapis matarqachu creeyta. Jesús payman nirqa kanpis, turiyki kawsarimunqa nispa. Turiyki mana wañusqachu kasan, turiykiqa puñushallan nispa. Turiyki puñushan nispa, payqa kawsarimunqa nispa. Marta imata ruway munarqari? Marta ma qhaway munarqachu kanpis ñawisninwan. Hina karqa wawqi masis. Ñuqanchisqa Diospaq palabrallanta creenanchis tiyan. San Juan libroman kutirisun. 11 t'aqayninta qhawarisun. San Juan librota 11 t'aqayninpi 23 chiqllayninta ñawirisaq. Kuna ñawirisaq San Juan librota 11 t'aqayninpi 23 chiqllayninta. Jesusqa payman nirqa turayki kawsarimunqa nispa. Martataq nirqa ari ñuqa yachani kawsarimunanta qhipa p'unchaypi wañusqas kawsarimunqanku chaypacha nispa. Jesustaqri payman nirqa ñuqa kani kawsarimuy kawsaytaq pichus ñuqapi creqqa wañuchunpis kawsanqa. Pillapis kawsashaspa ñuqapi creqqa mana wiñaypaq wañunqachu. Chayqa chayta creenkichu? Hinata nirqa. Imatataq munarqa Jesús wawqi masis? Payqa munarqa creenallanchista, creenallanta. Pitaq creeyatinmari? A veces matikunchu creeyta. Sasa creeyqa wawqi masis. Ñuqa uj panayninchista neq kani. Qosan mana iglesiaman chayamunchu. Ñuqataq payman nirqani. Qosaykiqa chiqan nispa nini. Qosaykiqa justo nispa. Pero payqa Ñak'arinita llakiyninta qosanta qhawarispa imaynata pay t'ukurin? Mana payqa cambianqachu nispa. Askha kutita parlani qosayman payqa ma cambianchu nispa, ma cambianqachu nispa. Hinata chay sonqowan tiyan chay panayninchisqa. Ñuqataq payman nirqani qosaykiqa chiqan runa nispa. Qanqa creenallayki tiyan nispa. Qanqa creenkichu? Qosaykiqa hina kanqa nispa. Imaynatachus creen chayqa hinata Dios llank'anqa nispa, hina ruwanqa Diosqa nispa. Payqa chiqan runa qosayqa nispa, pero watiqmanta lluqsi qosanta qhawarispa payqa watiqmanta iskay yachan, iskay kachan, qosayqa mana chiqanchu, payqa mana cambianchu nispa. Payqa hinata tiyan. Hinapis ñuqanchisqa wawqimasis creenallanchis tiyan. Ñuqapis kay tiempopi wawqimasista invitani campamento Perupaj. Paykuna mana decidisarqankuchu rinankupaj campamentomanqa. Paykuna nirqanku Boliviapi campamento 2025 watapi kanqa chayman risaqku nispa. Qankunapis nichu chay sunquwan kasankichis? Hina qhipakusanku kanpis watapaq campamento tiyan Boliviapi nispa. Tukuy ayllu chaypi kasaqku nispa nisanku. Hinata conformakunku campamento kanqa watapaq chaywan. Kunari Dios mayman pusayta munawanchis wawqimasis? Lima suyuman, Lima llaqtaman Perú suyuman pusayta munawanchis. Pero uj imaynata t'ukurin? Makapuwanchu, matinichu, mana kanchu. Wakinkuna t'ukurinku llank'anayri allquy michi nispa, wañunqacha nispa, hina t'ukurisanku. Chayta mana saqinanpaq imaynata t'ukurinku? Mana risaqchu nispa sunqunkupi paykuna hinataña ruwanku. Chayrayku ñuqanchis cresuman chayqa Dios quwasun chaytaqa pasajeta yaykunapaq ima ñuqanchisqa hinata ñawpaqman thaskirisuman Diospaq obranta hina qhaway atisunman. Wakin kuti chaypi kashan imaynatachus ñuqanchis creenchis chay ñuqa creen chayqa sunquypi mana riy munanichu chay risaq nispa nini, pero sunquypi mana decidiniña mana rinayta. Chayrayku mana Dios llank'ay atinchu hinapiqa. Chantapis Diosqa mana yanapayta atiwanchu. Imarayku imata ñuqa ruwasani? Ama ñuqa creey atinichu. Diospa palabranta saruykachashani kanpis, Diospa gracianta saruykachashani. Siervos ri, paykuna invitashawayku, risun, risun Perú suyuman nispa. Kikillantataq Montero pipis ñuqayku, wawqimasista tanqayku, hinata evangeliota compartispa, hinamanta paykunaqa inscribikusqanku ashkha wawqimasis. Paykunari paykunata qhawaspa ñuqa nirqani mas rinqankuchu paykunaqa nispa, ma qullqi kanchu nin nispa, chay hallp'atapis pagasayku mana paykuna rinqankuchu hina t'ukurisarqani ñuqaqa. Pero paykuna ujmanta uj inscribikunku, paykunapis avionpi rinqanku tukuy wawqi saqay ladumanta. Ñuqapis avionpi rinay karqa. Pero ñuqaqa buspi riyta munani. Wawqimasiswan khuska parlaspa, parlarispa, vuelopi chiqan rato chayanchis kanpis, pero buspi ñak'arinchis hinapis Diospaq yanapayninta atinki qhawayta. Imata Dios qhawariwanchis viajaspa kay evangeliota compartispa y aprovechaspa tukuy sapaqmanta sunquykichista. Kayqa may k'acha wawqimasis kawsayninchispaq kasan. Kay campamentopis hatun bendición kanqa ñuqanchispaq. Ñuqapis pastorpaq sunquta uyarispa pastor ñuqata niwarqa, pastor uqsupar predicarqa, paynaq ñuqanchisqa kay campamento tukukuyninpis kama hina tiyananchis tiyan nispa. Pero wakinkunamanta t'ukuniku ñuqa qhipan campamentoman risaq nispa. Kay wata masachu pero watapaq risaq nispa. Mana ñuqanchik yachanchischu kawsayninchispi kay uqa wañunman, kay pachamanta ripunman, chantapis Señorpaq hamuyniña kaman, tukuy ima kaman. Pero Dios kay kawsayta quwanchik ñuqanchisqa rinanchis karqa, campamentoman wawqimasis. Hinata tiyananchis karqa. Chay campamento Perú suyupi ultimopis kaman hina. Ñuqanchispis Diospa palabranta necesitanchis kawsayninchispi. Diospa palabranta uyarispa ñuqanchispis ñawpaqman thaskirisun hatun suyaywan kallpawan. Chantapis chay sunquta waj wawqisman quyta atisunman. Hina kashan palabrata ñuqanchis qhawarinanchis, chay palabra ñuqapaq nispa ñuqanchis qhawarinanchis tiyan. Wakinkunari yachachiy munasanku. Yachaqay munasanku yachachinankupaq mana ñuqanchis hinachu kanchis. Dios kay palabraqa ñuqanchispaq sapa ujninchispaq kanan tiyan. Hinata ñuqapis qhawayatini Dios imaynatachus llank'asan tukuy iglesiaspi chantapis askha wawqis viajasanku. Nisanku kanpis kay último p'unchay nispa, pero bolivianosqa Marta hina afanakuy munanku. Último phanipi paykuna correcachanqaku. Chay sunqu tiyan ñuqanchispa wawqimasis. Chayrayku ñuqanchis yachaqananchis karqa ñawpaman thaskiriyta. Hinata wawqimasis kaykama compartisunchis kunan paqarinpi, kunan tardeykuña, kunan orasunchis. Kunan orasun wawqimasis. Tata Dios, kay p'unchaypi, kay tardepi graciasta quyku, graciaykinejta, misericordiaykirayku, kaypi kasayku. Chayqatapuni ñuqaykuqa mana kaypichu kanayku karqa, pero munayniykirayku chantaqapis kay kawsayta quwayku wiñaypaq. Chayrayku ñuqaykupis atiyku tariyta, chay samayta, kay kusiyta kawsayniykupi. Ajinata Señor graciasta quyku tukuy imamantas kunanpis riyta munasayku, risayku Peruman. Yanapariwayku Señor, sapa ujta chantapis waynukusta danza rurasqanku chaykunata, wawqimasista, siervosta, paykuna ñuqayku atinaykupa uyariyta Diospa palabranta, siervonejta, pastor Oxoparnejta. Tata Dios, hina gracias quyku tukuy imamanta, hinata hinapi orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Pachi. Y bueno, quiero dar algunos anuncios antes de culminar el servicio dominical. Por favor, todos pueden prestar atención. Ofrenda decidida para el... Coro, gracias. Presentaciones culturales. Y mucho más. IYF Perú. Del 28 al 31 de enero del 2024. ¡Los esperamos!